gayon nga binutuhay no ining pagresume bala no sang plebisito angot ini sa joint venture agreement. We have the General Manager of CENECO, Attorney Arnel Lapori sa aton nga linya. Kay check naton siya kung pila gid exactly ang sa record nila nga official nga nangin result sa sining resumption first and second o 19 and 20 nga ginapatigayon. Hello, Attorney, maing aga. Good morning, Action Art. Yes, sir. Thank you so much for the time. Balik, kumusta in general kahapon, kag last Saturday, overall, ang assessment ninyo sa patigayon nga plebisito, sir? Well, peaceful, orderly naman. We meet some glitches, pero address man lang siya. It's very minors. Okay. Pero hindi pa rin yung nagligad, nga do ka na mo, gisang nagreklamo, why ngalan, why sa mo na? No, na-address na tanan. Yes, ang duwa kadlaw, sir, August 19 and 20, can you give us? Pila, sir, ang nanging result kag outcomes ini? Sa 19, may ara ang yes nga boto, 24,641. As against 284 no. Okay. Ang August 20, may 21,247 sa yes. Mm-hmm. As against 250 sa no. Okay. So, kung lang taon na ito, dako-dako sa no? Yes, actually. Siling ko kung lang taon na ito, dako-dako ang nanging output niya o kung nanging resulta niya. Yes, ako gid man tama ang influensya sa social media, ang stream media, kag kampanya house to house ang mga nagapabor sa JVA. Okay. So kung nantawon naton basing on the new number nga target no ang 50 plus 1 mga pila gani na sir again ang lalabuton naton nga kinahanglan mo na ang malabot nga yes nga vote. Do maglagan ta mga 89,000. 89,000. So we are about 67,562. So more or less mga mga result siguro na bilib daw about 75% ka na ang achieve mo. Aha. So ang atong proxy kag ang initiative sa mga local government unit nakabulig man, like for example in the case of Bacolod City do nag-set up sila sa mga mall, nakabulig man to, sir? Yes, oo. Both sa mga butante, no? Okay. Both, combinations of typical kag flexibility. Naging siya mo nag-influensya sa dako nga turnout. Okay. So, ga-expect kita ngang nabilin 27 o 26 and 27 and 2 and 3 malabot kag makumpleto na ni sir. Kung masustain ang amuning turnout, basi sa 27 matapos na. Malabot na siya, no? So ginatanaw na kung ano ang main guidance ni Mia just in case. Okay. So ano matabo sa niman? Like for example, butang taabi after September 1, September 2 and 3, matapos na tanan ang binutuhay, what will happen next? The guideline says that the OPCOM or the overall plebiscite committee will declare a winner on that plebiscite. And the results will be certified to by the board president and the vice president. Okay. And it will be endorsed to NEA for NEA's evaluation, approval or disapproval of the result ng GPA. Once they approves, then the next step would be to Congress for the joint application sa franchise. Okay. Sa Congress for 25 years between NEPC and our Prime Electric and CENECO. So after that, kung i-grant ang franchise sa Congress, aprubahan sa presidente ang mga frankisa,
Mm. Maglaga kadto nito sa ERC for the issuance of certificate of convenience, CNC. No? Mm. Uh, and then after the issuance, that there would be na pag-transfer ng operation from CENECO to NEPSI. And this will take about a year maybe or longer kung depende kung ano kalawig sa Congress Aha. para pagpili ng franchise. I see, I see. So wala to na to ni Sara, and with this result no sa duwa kadlaw nga resumption, sir, anong mensahe mo sa mga consumer members ng CENECO? Uh, the ang actors dito na amo ang atong member consumers, no? And they alone can lead direction ni CENECO kung dini siya. Ini nga proseso importante tama na atulugdan, no? Especially sa area sa Talisay, Silay, Pago, Murcia, Don Salvador, Benedicto. Not so much, but I will be appeal sa Murcia at Silay to participate in this endeavor. No? After all, kita man ang nagahatag sa kabuhi sa ability ni CENECO na mag-uswag at pagpapaayo pa ito servisyo paagi sining plebisito. Okay. Pero ang Bacolod City, ang output niya, okay man niya. Sa daw dira sa Silay ang daw may jutay? Yeah, so, dismal katama sa numero. No? So, kay pa nga ang atong subong interview kasi ang mga atong member consumers na talaga pamati, no? Sa ilan sa kapanimalay, magpartisipan ka mo sa sininga plebisito, no? Buwas naman lang dito sa CENECO ang atong pinabuhat. How about, sir, ang mga subdivision? Kasi una daw mo ng problema ta. Hindi ginaton matanaw ang result, but the way like possibly madata ang proxy na nag-ahikat sina. No, kay naman convenient ang ginatanaw nila. Oh. Sige. On that note, Attorney Arnila Pori, salamat ki sa time and good morning sa imo. Thank you man, Action Art. Action Hotline. So, sa ima, atong number nga ginlawag ta kaina, mo malang to sa numero